Azordi zour. Bonzour tou lemonn. Azordi zour, sa lepizod la inpe diferan akoz dan bann premie epizod, mo'nn finn koz mo lavi. Anfet, se enn nouvo podcast, mo pa kone ki size pou koze. Mo'nn pran bann size ki mo trouv interesan, mo'nn explik zot mo lavi. Anfet, se sa, mo'nn explik mo lavi. E mo espere li'nn kapav ed zot ou zot interese avek sa size la. E azordi zour, mo'nn finn demann zot, anfin non, lot zour la, mo ti demann zot si zot ti ena kestion pou poz mwa, ki zot ti va demann mwa. Donk, mo ena enn lalis de kestion ki mo va reponn. Dan sa bann kestion la, ena bann kestion sa ki fun, ena sa ki lor size lamour, ena lor size lavi, e ena lor size well-being. Wi. Donk, nou va fer tou an dezord e mo va reponn the best way I can. Ok, premie kestion. Best pick-up line. Mwa, mo bizin dir, tou dimoun isi, aret fer pick-up line. Mo trouv sa mari bom, pick-up line. Atann, ki worst pick-up line? Vwala, nou pou koumans la. Ki worst pick-up line? Eski to papa enn teroris akoz to enn bonm? Eski zot inn deza gagn enn dimoun ar sa? Eski inn deza marse? Dir mwa enn kout. Mo sir la, ena dimoun ki pe tann sa, ki pe dir, "We, we, we, vremem sa, vremem sa." Zame li marse, ha, ankor sa li pou marse. Arete sa bann zistwar la, ok? Mo panse, le mie se lonette, like, si to anvi abord enn dimoun, al koz ar li, me apre, dan kote, si to al get enn dimoun, pa kone mwa, dan lari, to dir li, "Salut, ça va, je te trouvais très belle, to kapav donn mwa to nimero?" Mwa, personelman, mo dir, like, non. Trouv enn zafer a dir, pa "Ça va, on peut faire connaissance", akoz, kouma dir, lor ki dimoun la kapav baz li pou al fer konesans avek twa. A se moman la, li nek fizik. E mem sa, mem onetman, si enn zoli dimoun dir mwa sa, like, it's weird. Apre, ena dimoun pou dir, "Ok, mo trouv twa cute, ok, let's go. Let's exchange number." Me le mie, se de trouv bann zafer pou dir, like, par exanp, ale, to dan lari, to dir li, "We, fer so azordi zour." We, non, li mari bom, sa ki mo'nn dir. Non, e to dir li, "Mo pe rod tel semin, et cetera." E apre, to koumans la, angaz la konversasion. "We, to vinn la souvan, ah, ok, nanana." Vwala, vwala, boum! Apre, zot marye, sink zanfan, enn sel kout. Anfin, vwala. Mwa, se mo lavi, mo kontan, kouma dir, plis relax, chill, et cetera. Bon, pa vinn koz ar mwa dan lari, hein, me enn advice mo finn done. Alright! Next question. Mo pe koz kouma dan lemision la, non? Ok, next question, enn tipe pli deep. Why is love intensified by absence? Deza, mo panse bizin define love. What is love? What is love? Baby, don't hurt me. Personn pa sante ar mwa. Alright. Ah. Ah. Eski sa dimoun la, li pe koz lamour ki inn intansifie avek letan ou lanvi de la personn? Akoz kan la personn pa la, nou osi panse nou ena sa lide de la personn la, pa vreman ki li ete. Avek letan osi, enn zafer ki mo'nn remarke, se nou bliye dimoun la so defo, nou rapel nek so bann kalite. Donk, letan dimoun la nepli dan nou lavi, nou pe pans sa, e apre kan nou repans li e pans li, li vinn, kouma dir, dan nou latet toultan. Donk, anfet, sa kapav intansifie avek letan, e se osi mo panse, anfin, tou zafer se mo panse, anyway, hein. Si zot mal zot lapo, si zot anvi, kouma dir, par exanp, zot ena boukou pou fer, zot pe pans sa dimoun la, kouma dir, enn esapatwar. Ena sa osi. Donk, mo panse souvan se lide de la personn, e nou rapel li akoz nou pa'nn osi rankont enn dimoun sa ki mie, kapav. E se osi what if, what if, what if, what if. Kapav si mo ti res ek sa dimoun la, mo ti pou ere azordi zour, kapav se lasolitid osi. Lasolitid, mo tousel. Se enn sante koumsa. Mo'nn bliye sante la. Scared to be lonely, me mo'nn bliye kouma li fer. Is it just, nanana. Are we scared? Bref, scared to be lonely, mo panse, nou imin e ena fwa nou scared to be lonely, donk nou pans dimoun. Parfwa, kouma dir, to pena personn pou panse, donk to pou al repans enn dimoun ki pa forseman konte pou twa, me pa kone. Vwala, mo espere mo'nn bien reponn li. Mo'nn inpe anbrouye ladan, kapav, mo napa kone. Aster, mo ena enn kestion, mo osi, mo anvi transforme, glow up, me I don't know where to start. To pe badinn ar mwa la. Mo finn fer enn seri transformasion. Aster dimoun vinn demann mwa sa. Anplis, mo gagn ta kestion lor, like, where to start, kouma pou fer pou perd dipwa, pou perd dipwa, pou perd pwa, et cetera. An vre, mo mo'nn fer enn ta video lor la, kot mo explike pli bien ki mo pou kapav explike la. Mo'nn fer enn video lor enn seri lor plizier mwa koumsa. Me bon, apre se, pou rezime, le sanzman, li vinn dan le mantal, li vinn dan to lasiet, donk dan le mantal, kouma to panse, li vinn dan lasiet ki to manze e dan kan to fer lexersis, ena diferan exersis to kapav fer osi. Donk, mo panse, pena, kouma dir, pou swazir dan le trwa, bizin fer le trwa. Donk, mind, food and move. Mo dir bann mo inpe o azar. Me mwa, mo pa krwar dan rezim, tousala. Ok, enn lot kestion, parey dan mem ligne. Comment tu te motives pour perdre du poids ? Comment tu résistes au comfort food ? Sa, mo panse, se plis le mind. Mo panse li enn serk visie ou vertie. Setadir, si to koumans manz enn fast food zordi, enn fast food demin, kapav apre demin, to pou anvi manz enn fast food ankor. Bon, mo pa pe dir fast food se le diab, me tou enn kestion de labitid. Si to met enn labitid dan to lavi, toulezour to fer enn zafer, toulezour to pou anvi fer sa zafer la. Si to al sport zordi zour, kapav demin to pou anvi al sport, e apre demin, et cetera. Me bon, souvan, li pa vinn overnight koumsa, me enn labitid, to met sa dan to lavi, to ena sa motivasion la. Anfet, o debi, to ena motivasion, apre, to perdi motivasion. Donk, apre, li vinn plito consistency. Bann labitid ki to bizin met dan to lavi. Inpe de striktir, anfet. Se sa. E, wi, kouma reziste comfort food? To pa reziste. To go for it. Mwa, mo kontan intuitive eating. Savedir la, si mo anvi, par exanp, manz enn ekler o maron, mo va manz li. Me kapav mo pran enn bout, me kapav mo manz li antie osi, me selman, apre, mo kone lelandime, mo pou fer bann meyer swa, par exanp, mo pran bann frwi olie de enn vienwazri. E ankor bann rim. Aster, wi, non? Enn kestion lor lamour. Kouma mo fer pou retourne avek mo ex, kar mwa, mo kone ki li'nn move on ek mwa, mo pa'nn reysi? Deza, kifer to anvi retourn avek li si li, li pa anvi twa? Mo panse premie etap, se know your worth. Eski to pa merit enn lamour ki resiprok? Eski to pa merit enn dimoun ki vremem kontan twa e ki to kontan osi? Akoz mo panse, ena enn ta dimoun dan sa lemond la. Pa kapav kont zot, me nou pa'nn rankont enn kar de la popilasion, nou pa'nn rankont enn witiem de la popilasion, nou pa'nn rankont enn 10 miliem, bref, nou konpran mo pwin. Li arive ki dimoun pa kontan sakenn parey, ena ki move on, ena ki pa move on, ena ki kontan lot plis, et cetera. Li bien konplike. Bon, sa ki mo pou fer, mo pou pran enn kontex. Se pa sa dimoun ki'nn avoy mwa kestion la, mo pa kone kisannla inn avoy mwa sa kestion la, me mo pou pran enn zistwar ki mo kone. Ok? Ena enn tifi, li apel Melina. Ena enn garson, li apel, anou dir, Raj. Nou pou apel li Raj, ok? Raj e Melina, zot ansam, e Raj dir Melina, "To lamour de ma vie", tousala. Answit, zot kit sakenn, zot kase akoz zot tro diferan. E sa ki'nn arive lerla, se zour zot kase, Raj dir li, "We, mo krwar mo ena ankor santiman pou twa." E Melina dir li, "Me atann, anfin, to ti dir mwa mo ti lamour de ta vi." Enn semenn apre, nepli lamour de sa lavi, donk li mari difisil pou Melina. Melina inn mari soufer. E Melina, sa ki li'nn fer, li'nn break, of course, li'nn plore, sa se normal. To pa kapav ekout bann dimoun ki dir, "We, to bizin res sezi twa", non, li proses to bann lemosion, normal. Me Melina, li'nn dir, kouma dir, li'nn break, li'nn seye, li'nn pran tou sa ki li ena dan so lekor pou rekree limem, anfet. Donk, sa ki li'nn fer, li'nn koumans medite toulezour. Li'nn koumans fer enn ta afirmasion. Li'nn koumans pran swin de li inpe plis. Li'nn koumans al gym inpe plis. Li'nn koumans, so kone, atann. Melina, li ti ena enn liv osi ki'nn pa mal ed li. Li ti, mo ena liv la isi. Melina ti, we. Bon, atann, mo montre zot. Ayo, bab. Ok. Donk, pa enn piblisite pou sa liv la, me ena sa liv, Eight Rules of Love. E anfet, se enn liv pou aprann twa kouma et sel, aprann twa kouma eme dan enn relasion e osi aprann twa kouma get over it. Donk, sa ki li'nn fer, Melina, li'nn al direkteman dan seksion, li'nn dir mwa sa, hein. Li'nn al direkteman dan seksion How to Get Over It. E lerla, bon, mo pa kone kot li ete. Me li'nn al direkteman dan seksion How to Get Over It. E ladan, li ti pa mal ed li. E ti ena bann fraz, koumadir, fer bann lalis de tou zafer sa ki to kontan, bann zafer ki pa kontan, e osi tou sa ki Jay Shetty, akoz Jay Shetty ki'nn ekrir sa, tou zafer sa ki Jay Shetty inn dir par rapor a so sitiasion, li ti kapav relate. Par exanp, lefe ki nou pe pans vreman nek bann zafer sa ki bon dan relasion, alor ki zis avan li arete, nou ti pans tou bann zafer move osi. Donk, li interesan, mo panse sa interesan, e osi koze avek to bann kamarad, try to process it. Apre la, mo pe reponn plito how to move on, e mo kone lakestion se how to get back with that person. Bon, to pa kapav fors enn dimoun et avek twa si li pa oule et avek twa. Apre, to kapav rekonkerir li, kapav dir sa. Apre, si, mo pa kone si se twa ki, bon, an deor de Melina e Radia, sa dimoun ki poz mwa sa kestion la, mo pa kone si se twa ki'nn fer bann mistake dan sa relasion la, mo pa kone si ti enn zafer resiprok. Se pa si to'nn tronp li, par exanp, si to anvi revinn ar li, bon, deza, ki rol, hein, pa fer sa bann zistwar la. E si to'nn tronp li, me to kontan li, to kone se lamour de ta vi, me to seye, to fer bann prev an aksion. Bann dimoun pa kontan bann mo, nou bizin aksion. Prouv li. Mo dir, pran enn ros al dan so fenet. Pa kas fenet la selman. Donk, mo panse, if they wanted to, they would. Sa enn fraz vre. Donk, mo pa kone si twa se Raj ou twa se enn Melina, me, ouais, try your best if you can, or get over it. Move with her or move on from her. Wow. Li ti inpe long sa repons la, non? Li ti inpe brouyon, non? Pa kone. Alright. Aster, enn kestion bien profon. Eski ou'nn resi al Souillac? Wi, mo'nn resi trouv mo garson dan Souillac. Non, se ti enn badinaz. Zot kone sa zour ki mo'nn fer sa video Souillac la. E mo ti dir, mo pe koz kestion dimoun donn advice, mo pe koz ankor mo lavi la, yo bap. Non, me vit fe. Eski mo'nn resi al Souillac? Sa zour ki mo ti fer sa blag la, se ti vreman, koumadir, mo pa'nn tro reflesir. Mo pa kone, ouais, anyway. Me zame mo'nn vreman res Souillac. Ok, next question. Comment cultiver la joie de vivre? Ti ena boukou kestion koumsa, e mersi a zot de panse ki mo enn dimoun bien zwaye. Anfin, mo panse mo enn dimoun zwaye, mo riye, et cetera. Apre, mo osi human, e mo ena mo moman. Me comment cultiver la joie de vivre? Mo panse se enn desizion ki nou pran toulezour. Like, azordi zour mo pou erez, azordi zour mo pou ere. Bizin get lever amwatie ranpli ki amwatie vid. Mo pa kone si sa expresion la kapav dir an kreol. Avan, kan mo ti etidiant, mo ti inpe sagrin toultan, koumadir, mo ti dan Lafrans, letan la pa ti bon, mo pa kone, mo ti viv tousel, tousala. Donk, li ti difisil pou mwa sa lepok la. E toultan mo ti pe pligne, pligne, pligne. Ayo, mo ti dan Lafrans, mo ti pe vinn kouma sa bann Franse la. Ayo non, zot pou dir mo rasis, pa kwa la. Donk, mo ti pligne boukou sa lepok la. E mo ti malerez, mo ti trouv mwa, koumadir, malerez. Me anfet, kan zot get bien, mo ti ena lasans, mo'nn al Paris, mo ti etidie, tousala. Mo ti grateful, me mo pa ti, koumadir, leve sa gramatin, mo dir, "Ok, mo erez." E aster, mo leve sa gramatin, mo dir, "Ok, mo erez." Mem kan sa va pa, koumadir, an zeneral, li erez. Donk, se bann panse ki to met dan to latet, akoz sa panse ki to met dan to latet, li pou pouse. Donk, si to dir bann bon kiksoz, li pou pouse kouma enn plant. Ok? Koumadir, to pe nourir li, sa bann panse la. Donk, linportan, se gagn sa bann bon panse la. E li difisil pou bann dimoun ki inn akimil sa bann enerzi negativ la. E ena enn ta mwayin de fer bann move panse ale, par exanp, al koz avek enn psi, koz avek to bann kamarad, respire, medite. Resaman, mo'nn aprann lor larespirasion boukou, bann teknik de respirasion, e sa, mo ankouraz boukou dimoun research on it, akoz li mari interesan, e anfet, larespirasion, sa ed a kalme nou. Ti ena enn prof de yoga ki ti dir nou, e sa bann panse la res dan nou latet, ena kat form denerzi, lanouritir, merd, sorry, pa grav, zoure la. Lanouritir, apre ki ti ena ankor? Larespirasion, lameditasion, bien dormir, apre mo'nn bliye. Voilà. Donk, sa mo panse, se enn fason de kiltiv lazwa de viv. Mo'nn gagn plizier kestion dan lemem tem. Kestion, how to deal with anxiety. Mo'nn gagn plizier kestion koumsa. Enn lot, "I want to get over my overthinking habits, help." Ok, mo trouv sa bien ki de nos jours, se tem la, dimoun oze an parle dan nou lepok aktiel, dimoun care about mental health and get better, like, want to get better, plis ki avan, kot sa bann problem la ti minimize, mo panse. Donk, anfin, mo panse li, repons la, li inpe kouma bann repons avan, kan mo'nn koz kouma kiltiv lazwa de viv, et cetera. Se vreman sa ki to mete dan to latet. Se vreman bann teknik de meditasion, respirasion, koz avek enn profesionel. Mwa, mo napa enn profesionel pou koz sa, me biensir, mo ena mo bann moman stres, et cetera. E mwa, personelman, mo kontan medite, mo kontan fer bann afirmasion, anfin, enn ta fwa mo'nn dir sa, ke se swa dan enn epizod avan, ouswa lor mo social medias, mo kontan respire, medite pou toultan mo santre. Anfet, se inportan det toultan santre, ke zot bien ou ke zot mal. Donk, mwa, ke mo bien ou ke mo mal, mo fer sa. Apre, malerezman, mo pa ase asidi ladan. Par exanp, dan enn vi ideal, mo ti pou medite sak gramatin. Malerezman, ayo, mo dir boukou malerezman, pena maler la. Mo pa fer li toulezour, mo napa leve medite toulezour. Me mo anvi fer li. Mo fer li plito regilierman. Regilierman. Mo fer li ase souvan. Vwala. Enn lot kestion lor lamour. Eh, mo bien kontan. Zot ena enn gran leker. Anfin, zot ena enn leker, dimwin. Enn gran leker akoz how to tell someone you love her. It's a her. Alright. Mo panse tou dimoun diferan. Tou dimoun ena so preferans. Mwa, personelman, mo kontan bann zes ki vinn di ker. Pa bizin, kouma dir, pran enn elikopter, met enn gran "I love you, Amberine". Anfin, to kapav fer sa si to le, me, wey. Ena dimoun ki kontan sa, me mo panse seki plis parlan, se kan zot dir vreman seki zot panse de sa dimoun la. Bon, apre, si enn dimoun avek ki to sorti, tousala, to anvi dir li, mo panse li pli fasil akoz to kone ki dimoun la, maybe same for her. Apre, si enn dimoun avek ki to pa sorti e tou, e mem si li trouv twa cute, enn deklarasion damour, li kapav li boukou pou li. Donk, koumans, kouma dir, apros dimoun la plito, zot kapav remonte, kouma ti dir, best pick-up line. Donk, kouma apros enn dimoun plito. Me si to anvi dir li to kontan li, vremem, be dir li kouma to panse. Vreman dir li sa, ki li fer twa resanti, e kifer, et cetera. E montre li osi, montre li. Esey fer bann ti sorti, et cetera, dan bann landrwa ki to kontan, montre li to lemond, to liniver. Pa enn metafor, sa, hein. Wey. Vwala. E zot dir mwa apre, hein, ki'nn arive, hein. Si li donn twa enn klak, mo dezole. Enn kestion lor lamitie. Ok. C'est quoi la vraie amitié pour toi ? La vraie amitié pour moi, c'est kan de dimoun la pou each other. E souvan, bann lamitie, li tro one-sided. E se vre ki ena boukou dimoun negliz sa pou lamour. Mwa, personelman, mo bann kamarad ena enn gran plas dan mo lavi. Mo pe reflesi akoz se enn kestion enpe konplex, me mo panse se just show up, non, show up for that person e touzour onet avek sa dimoun la, anfin, dan ninport ki relasion, ke se swa lafami, lami ou lamour, touzour, enn lamitie, enn relasion, li bizin baze lor lonette e be there for that person, mem si zot diferan. Apre, enn zafer ki inportan, se enn lamitie, li bizin pena enn dimoun ki tir lot la ver leba. E li inportan, detanzantan, to poz twa kestion, eski vremem sa dimoun la is lifting you up or not? Me pa dan enn sans, kouma dir, ki li pe aport mwa, like, interese, non. Me eski moralman, li pe elev twa ou li pe tir twa ver leba? Anfin, se bann kestion ki zot kapav poz zot parfwa, akoz souvan mo panse ena boukou lamitie kot, non, mo kamarad sa, mo bizin fer sa pou li, mo bizin nanana, e souvan, anfet, nou bliye noumem ladan. Me vwala, donk lamitie pou mwa, se should be healthy. Enn vre lamitie, se enn lamitie healthy. Vwala. Pena boukou kestion ankor mo pou reponn azordi. Me la, ena enn kestion, kouma to fer pou ena touletan sa lenerzi la? Bap, mwa, zot trouv mwa koumsa la, be mwa, mo ena a very low social battery. laplipar di letan, mo tousel, koumadir, mo pa koze, anfin, non, mo pa koze. Kan mo tousel, koumadir, mo kontan pas mo letan tousel boukou. Mo kontan get enn fim, ou mo kontan al mars tousel, ekout mo lamizik, ekout mo lamizik, li mari inportan. E donk, mo panse, sa bann moman la fer mwa recharge. E apre, wi, se vre ke kan mo get dimoun, mo pa kontan, koumadir, half here, donk mo vreman prezant dan le moman. E apre, mo personalite, mo kontan badine, badine partou, partou, par isi, par la. Vwala. Enn lot kestion lor lamour. Pa vreman lamour, be enn dimoun inn dir mwa, "What's your type?" My type. Alor, mwa, mo napa à la recherche de quoi que ce soit. Donk, mwa, mo type, bon, mo napa à la recherche, me koumadir, sa ki mo kontan avek dimoun, se mo kontan bann dimoun ki, mo panse, premie kalite, si se pou, koumadir, enn relasion amourez, li ti pou, mo pa pe recherche, pa DM mwa. Anfin, mo pa kone si dimoun anvi DM mwa, ok? Me pa fer li si to anvi. Alor, premie kalite, se lonetete, enn dimoun sinser. E sa, li difisil pou trouve akoz, o debi, kan to rankont enn dimoun, li tou zanti, nanana, apre, boum, li montre twa so vre vizaz. Anfin, mo krwar. La sinserite. Answit, mwa, mo extra kontan, koumadir, lareparti, limour. Lareparti, savedir, koumadir, like little punchline. Me pa, koumadir, move, be like ping-pong. Mo pa kone kouma explik sa. Ok, anyway, like, komik, my kind of humor. Next question. Are you really health conscious? Mo panse mo plis ena enn balanced lifestyle ki healthy, healthy, healthy. Savedir, mo pa pou manz lasalad toulezour, mo pa healthy toulezour. Par exanp, yer mo'nn manz enn fast food, avantier osi. Me se pa enn zafer ki mo fer souvan, vwala. Me si li arive, li ok, koumadir, mo plis balance. Bon, la, li pa balance manz deor koumsa toulezour, ok? Me mo kav apre balance li lor mo lot lasemenn, par exanp, e fer bann swa enpe pli konsian apre. Donk, mo plis enn dimoun ki viv lavi kouma mo, lor le moman. Apre, mo esey organiz mwa pou mo lavi, an zeneral, li plito healthy. So, yes, I am health conscious, but I'm also a human, although I am talking like a robot right now. Aster, dernie kestion. How to fight against fatigue? Sa, mo panse, se enn kestion bien interesan. E ena enn teknik ki infaib. Anfin, mwa, mo panse. Anfet, mo pou aprann zot. Zot fou bann, pardon, zot met bann kousin, sa ki initil anba. Apre, zot alonze koumsa, ok? Ok? Donk, zot get lao. E answit,